Kukwaganira ku Bugisu Television inyanga niyoyi. Bireka bino chine ndirundi kubanga ikwaganira no china ku Bugisu Television. Bugisu Television ino china ili online channel na wajioda ku YouTube wabango subscribinga era baba subscribingire ku bibaza mabi indinga pawa kuyoda ku Facebook nakweko wabanga olikinge page efe wabanga mudwena kubo banyumira content wefe wesi kusibanga kubasobera. Sisa no luna kulechelero bananga Paul Kapeo ano china ku Bugisu Decides 2021. Luna kulechelero no china kwikale ku Coffee Nest. Coffee Nest no china kafa kano china kala imavi kali opposite ni Manafa High School. Echo ndiyo cheso ni kubanga manya osobose kubanga wezezagano onyumire bulamu nga nuna budiyao. Luna kulechelero no china ni kabinga limunzu kubanga nikale ni mujeni ono china kali gundida nenga niyono Honorable Sasaga Isaiah anabanga akuchesa kone kubenga kuzamumu ni briefly manyo kuboleko Sasaga Isaiah nena. Yes, balukuliriza ni kutegereza mwisizana mulembe navi mulembe lugali sese niyono Sasaga Isaiah, Sasaga Johnny, Sasaga Wanzira, Sasaga ndi musomesa. Okay. Nasomela busomesa nafune degree mu busomesa kusomesa economics and history. Nenge numusalikana wesuguta village yesuguta gombolo lye Malimba constituency village lesalikananga 17 mwezi gweka 5 mwaka 1976. Okay. Era mzee Yoso Sala babo Sala mulango ati Wanzira. Wanzira abo muntu mudwena musezo mutandiga abo mwami ngomwa mwagombololo. Ate Wanzira ono aba ni busale bugali. Wange was one of the great chiefs awagombololo wegamani. Ngabere magombolo madwena o magali mu Budadili East constituency nyange niyo county ya Budadili. Okay. Kalenge saba ni basale bewe ngali ngomwami elawe ne henewe ngimjenda ni baba ngomusho muje mwambira kesawu. Elesi nitandika bitu bye kumenya bitu bye bufuzi bitu bye kuganikaniwa batu. Ni kumanya ni bizibu bye babatu. Okay. Elawe nesi nifuna busala nakabange soma nafuna inspiration ye kubange mbango mutangirisi. Okay. Kubanga right from primary. Class nebiza class monitor. Okay. Nga baba ya almati yes zirawe neo namala naba ku prefect ngesoma ku primary school. Natwa kuwa prefect ranga nazire mu secondary masaba still I continue becoming a prefect. Okay. A prefect and a prefect until up to the university. Kale subira baba ngese abiza gomwami nabe atengenda ni naye. Nefuna dati molalo abani kugana kwe kutangirisa abantu. Ne lisi nazagazaga lyambira kuki briefly. Angani mire mu 2001 I was in Ngira youth politics. Okay. Ngana mole kusoma ku university. Nga mbala ndisonoko kuchiladwena wa one district. Kale ningira mu politics ye youth. Ela nga bakwawala ku kwa district ye Sironko. Naba the first youth chairperson unyo wabachama unyo wakukulira basoleri mu district ye Soloko. Atawe neneo yes ne develop again interest ye ku contestinga. Okay. Mu 2006. Era mu 2006 ne contestinga I performed very well ye contestinga neone Cosmo Busima. Okay. In the race elawe neonge contestinga there was the MTN advert. Baloma zagazaga and it was zagazaga everywhere and get very hot. Elanga ni ngire politics akabange dumusoleri. Mugosi Cosmo Busima actually wa Palestine lino. Kubanga bulesa za tumwana afukire zagazaga. Ako alisi nakulekera nitebe. Yes, apa Palestine ati atumwana afukire zagazaga. Kubanga bule abesi ndabule mutabola wata baba wezere nefugana zagazaga kugana sasaga. Almat A atumwana afukire ngai MTN afukire zagazaga everywhere. Okay. And because a local relation ngabone lishino sasaga namuna zagazaga tano bichatu ni bisakuru bikibera kinyangu nabi. Ngwadabula achfo mutalmati yes zagazaga wefezele. So that's how I got the name zagazaga. Elesi mumgosi Cosmo kusema kona ni kwanga wa Palestine nyangayo. Basi lyasigala my nickname. Okay. Yana ali aganira kajo bona nyange naka mu constituency esibere kola mirimo konya wa separate gasasa gani kuzagazagada. Kubanga wa zagazaga is the best, MTN is the best and everywhere zagazaga. Okay. Zagazaga. Wanyana nabi manya umuboni we formula yanze okinanaga nakuvanga manya Sasaga bula mubwe mu politics bwagendere mu line iri TN. Kutandikira kuba youth chairperson. Yeah, politics naveremo now for some good time, kwama mu 2001. Again, in politics yebe youth, and in this youth politics etandika with the youth very many nga bakiri bajeche, especially guiding them in project proposals. Habo bagana kukoza bu projects, habo bagana kukola maduli ge kwigata. Nekubanga sine bakubasolera obwasiga bugali ngese nasoma ku ludambi. And one of my course unit ine kola yamu project planning and management. Kale basole bano nazange baguidinga. I kept on guiding them how to make this projects, how to make circles, how to make groups and how they can pull together lusi bigatanga ndwena babanga bapullinga resources, babanga bakora project. Era awe newo I'm very happy. Ibintu bese netandikisa bene basiga bugali, alo babigata batawo nga masomero, nasale, alo bigata batawo primary, alo bigata batawo secondary, alo bigata batawo maduli ge kugambira dwena ge mukatale kutambira dwena. Nibasolera kababuga bugali nyangayo, kubanga bazi boda boda sikikweze nyange no bajaji da bavuga bugali nebazanga bigata gata. Eresi bajaji ziboneka, urakuryo buli boda stage basolere bano bandi bapulinga resources, bagula bajaji ya endwena. So you get now bagraduatinga from one bajaji to another. Era kajero bonoti zagazaga up to now I am a friend n'umusale nabi nadalwe bashanga batara kuvugaga bitu byo kuvuga byezigali byeziboda, bakoraga business bujeche, basobora mu bukatalevu, bakora produce. Era ndawe hene mu politics mu esi naningira naye mu bitu byo kulima zimwanyi. Nabanga kutandika nikusubura akabanga edisomero nenga nawe umwe nazire kengo mbange suburaga kubu umwanyi buno bujeche. Kwanura kufuna bwefuwe kumugunda kwamala kwayinzira kubundi buwati motoka, kwafunira kwa makubalirwana kala ndawe neneo aningira mu area ye vulimi. Era vulimi bunonga ninjiremo nambira awe neo ni basole livandi. Ganika politics nega kukola, it is politics of action. Manya nga kuwa MP, what are people missing? Kina chese watu wa missing Budadiri East inyanga ichina kubeti sasa gakachiri MP wewe dawe. Kubanga neba umutuli we hasi. Era batu nebakola chesindi kajero bunote nga nabero umutu we hasi, nebanga namanyire the gaps. Gaps zesi basolere babitamo, gaps zesi mayi babitamo, gaps zesi banamwandu babitamo and so on. Kayo nanga ninjire nafune mandate ninjire mu parliament mu 2011. Netandika kuwa addressing most of those funding gaps. And my big emphasis, apart from kutesa mu parliament legislation, kesi umutu yesanditesera komeli. Sasa gane bange tesa nakole fall back position, especially on the oversight. Katano oversight wa kulonderela. Nebange nonderela nabi. For example, government through legislation kwafunile funding yekweza ku district. Kwafunile funding yekweza ku magombololo. Ne funding yesikufunile eyo kuza kola, for example, feeder roads ze mu kyalo. Mapesa gazire kola those feeder roads si na mugachikola da. Kwafuni mapesa kweza mu health madwaliro. Gada buli ile madwaliro logo na mugachikudabula. Kwafuni mapesa kweza mu works. Kungwa na bugudo byebimba kibyose. Kwafuni mapesa kweza mu sanitation nga maize. Katano way I was a little unique mu constituency Budadiri East. I was on record ya kukola oversight. Era kubona eti nanjirira eti this quarter kwafuna silingi zifanasiti. Kwama ku central government, zeze mu local government yesoloko. Era silingi zino bikuza kola lugudo na kireve. That's now sensitizing the stakeholders. Era na call engagement in this meeting the stakeholders kabeli dwaliro nafuna kachiko keli dwaliro ka management, navoleta akutwano government yakwere silingi ziti zilikuza kibaka lidwalo lifanality size it ni quotation zeniziti. Nechesi I believe I made a very big landmark. Kale oversight alone, that's why I scored very highly. Kubanga abakao chose chi government chiri kukolekana mu constituency. Chesi nga MP Sasaga ikili kudabulayo, chesi MP Kalondelela, chesi MP Kasesa izinga. Osubira ki kikiriyo nga nukali mu parliament nyange no namwe? Iya, kajiro bone nyange no nga netulayo. Why Sironko was ranked the second best in the whole Uganda. Anga navele mu parliament together with my colleagues, Honorable Nandala and the team. Kubanga I took more of the burden of carrying the cross yekola oversight. Era kabanga chairman Honorable Nandala very busy as leader of opposition. I took much more time kuva mu constituency ku following all Sironko district projects. Era kajiro bona Sironko local government performance. We are ranked the best in Uganda. But when you compare now, nga kendiyo ubona oti right now uza kuidianga Sironko yezile ma district gasembezayo hasi. Gasembezayo mu Uganda. Kimanyisa kiti much as koni self funding kwatsa kuzi billion 11 kwada kusa kuzi billion 3 zesi kuberenga kuleka mu local government isoloko. Nenga the utilization, absorption capacity njeli kuzikozesa kakuzikozesa vula inavi kukola vitu byene byesi byandikolele like ngesi zekoliza gada kajiro uno tawenewo nga ba following the resource allocation vis-a-vis appropriation. Uza kuidio Sironko angesi tula mu parliament, for example Budadiri East, era abantu bakimisinga nabi services za becoming poor and poorer, zimbi nabi kusingako ngene berayo. Chiroma batu baliyo ka badeliveringa da. Batu baliyo afana baza ku bitu bindi bityo. Kakumanya bula cyabayira mu parliament kakulonderera mulimo gwe oversight. Kubona nga lipesa lekufuniye kwa mu central government lyamire mu center lyadabule kukola mu mugende go mutu wenyuma gwesi gwandikolera da. Kajobo not there is that gap. Era kajobo nabamanya services zese nevela mu parliament most of them basinga bugale balukulomba zagazaga kalingo boleyo kubanga it is one of the things chidwe na chesi balukumisinga habo che kabiri was the robbing era kufuna busale wabunota akali government kukola nawe nga MP alo chesu kolerengo mutu. Apart from government services. Era sasaga mbere mudwe nawe kuta ubusale bugali kuboneta alo project zindi zesi mberenge pambako yadaka vimba kibindi byesi kuambirako mu constituency hakali kubitira mu government da nenga ali kubitira mu busale. For example, one of the issues, a big issue kobako ni obana balema, ni obana bafubi, ni obana bakaula bulayi nenga basomera musomo lye Budadiri Kalawa. Era bana banava gona kifavi badamaniziye kugona melikinga nenga lekukosa busale bose ango mutu. Naboneti nikani makole gakaligadwena ni bitongole bikali bidwena nalobinga kwafuna silingi zola milioni zolanga 2 zeza kwimba kenzu inyange nesi bana bagonamo era ngwazire ku Budadiri Ikalawa inzu yesi bana bagonamo bana bakaulira bula yivo izi yo sasaga ne robinga zani ndi video naboneti bajimba kabajingona namwesi bana bagona. Manya honorable Sasaga briefly kwira mu 2016 kako. Yes, waluzingira kalo. Do you believe you lost the election? Agara kubole performance sinibange performinga including many other things this nyanaga nikakubriefle. Anga masomero abana atawo fund na natawo pesa yesi bafunako lunch. Basomesa kumasoma bafunako lunch nibambira ko bagaloye kudi emere. Namala nato educational fund mwana yesi uberenga bero mugezi nengo musali Kenya lisa at least abanga MP mwambira ko percent yo mwana yakuze somero educational fund bandi bambira ko 100%. Bandi nabambira ko 50%. Kale ngwaze mu area ya education abundi musezo tebazigolo waze rubagaloye kudi basa itebazigolo waze rwe valimi ipambira dwe nani nabo ni director wao bayinzi jina ubachikirira body of this cooperative union. Wazire basha basoleri bezi group ba boda byejiminyawo atinga wasilile all that background. Abakawe sumutanyala kwezi amala atsokalula abafutsa kalulu Budadiri East constituency da akuyenga kuza ni mukulonde nyangayo. I was among the highly ranked nga batu bakolebola in parliament ya Uganda ni mu constituency mwene. Kale nkwaze mukalulu kili ni black and white. Kalulu ko nekafutisa namala kukafutisa bulayi, era still nga bazile mu one of the two sub counties. Bazile bata two sub counties, bata road block mahapa. Bakola pre-ticking, batickinga bululu, ba stuffing the ballot boxes. Still kwaza mu tally room nasigala nga ekiwininga abange ndi Hangers. Kesi bakalawo bamba ku bululu mutubere wekadatu. Bakalako bo mutuyo, bakalako bo mutubere wekane. Bagata ba candidate Honorable Vincent Oboya webadekera nga bate wina, nenga nazile mu court still. Ne ba mu High Court Mbale, Electoral Commission nayo yaconcede nga yafujilisa eti byesinga ni kabino biba bituufu, era n'omule bose wene yabakiri umukozi wa government. Abashikumula na kuumula da kale misango gyene gyose ne mufutisa. Nijje kunziba bululu, era kiyanjisa kubona nga bakola appeal, baza mu court of appeal. Era mu court of appeal umo nyebawe inyanga igikwateko togikwatako, upambirako na sekuwambirako. Inyanga yo ngazire kuvotinga yes, kubanga it was very stiff mu parliament. Bali kujja mapesa nibisigale. Naye nga votingire yes atukyuse constitution, nawe nene yes bamutwasira bamusira muzimoni. Naye bamuvotingira yes mu court, ni court of appeal. Era we nene wese bamudeclaringa bati awiningire, nenga still awininga not by people's vote, awininga kubitira mu court. Ogana kupromote victory yo baginyaga bunyagi namwe. Yes, victory bajjaga bunyagi, era Uganda yose yakimanya. Era Budadiri East yakimanya, kajira ubona inyanga eno kukuza mu rematch, era rematch nga bera afite primaries n'abenga afite primaries. Kukuza in rematch. Katano rematch kwamanya hesi bibira kalulu, kwamanya esi mistakes zebera. Rero kwakole ku tight markinga kubona kuti bifu byesi bibira kalulu byo ni plan zesi bakozesa, ni basikale besi bakozesa byo. Bandi baba transferringa, bandi kwaba markingile. Kuna kuti kukuza mu rematch. Era kajja kasete kwaze mu rematch ye kalulu ili kuza kweza mu 2021 ino iba assurance, era bakakasa Budadiri East ili kuza kufuna landslide victory, kuchikira watu wa Budadiri East kusinzira program zesi nekolako, kusinzira bitabo byesi mberenge kola, kusinzira bula ibose mu batu ni rugendo rwesi mberenge ngenda nabo. Pamange kiri musoleri paka myaka jesi ndaboleko. Wanyana nabi okiri nafano kina ku Bugisu Television, era kwikala ano kina ku Coffee Nest, ano kina Imaluku opposite ni Manafa High School. Lunaku lwekiro kino ni zagazaga munzu ulikubanga akuda kusaka embozi yewewe kwama mu Budadiri East, ano kina ku Bugisu Television. Manya Honorable Zagazaga, Budadiri East inga wagisiririre, Budadiri East kina yisugana ubone ngewewe Honorable we wawe. Budadiri East nandigene kubona kubanga zi constituencies zindi, nandigene for example bagore bana kusoma. Nandigene bana bose baberenga balukulemeka n'inyuma yo kusoma ba Budadiri East kwabatera gumutindo gwe yangazi gwe kusoma, anga stakeholders kwambanirako babana banakuba government yambako bandi. Nalo bandi balemerera ddala kalengane mune lubagalo education abalo kusoma. Bana mu Budadiri East right from Kamalda mu primary, mu secondary, paka ni mu college ni mu university, kubonaga Budadiri East bana babere kusoma. Babere gwe mutindo hangazi lubeganga lwe buyonjo etandika abe program. Kubanga public places ni centers zesi batu bikaragamu. Centers abo yakamo public pit latrines zida. Batu bikara biredaga hanze, era corona angezera one time corona. Akwataka kuni Budadiri East. Kala abone tandike program ye kubona buli public ka focus ke batu bikaramo bagali. Muka center kutawo chifo kesi batu bawoleramo. Bulinga buyigo bwe bufwe mu kyalo. Bula igwe kungone tawuni gamezi ge kusabo. Program uyo na yaba nagitandika era subirenga ni program yongere kunina kutyo habo zingudo ngemaliriza. Program yezingudo wanga zingudo abazindala zaingira mu government, ziri muloko mu central government, zindi ziri muloko kuzi monitoring moneti bugodo bwefe. Ya the funding kezere kadambi. Nega bugodo bwefe Budadiri East waninira omwendo gwe yangazi. Kajiro obona bundi kulwana kubonanga kwingisa, for example kwa Mumuro Road ibweli Mumuro Makerere, kulwana kulingisa mu unura mu central government rugimu yose kwabana zingudo zindi agabunagami pakengazi buchabo butandiga kwingisa mu tourism sector. Kugana zibe mu tourism. Ne gavumenti ibenge eziyambako bulayi. Wanyina nabi awene okina ku Bugisu Television yono kwesula inyanga eno kina era ekwibaza esi oli wosizana onikubanga oza ku YouTube channel yefe ozo subscribinge nga pawo ku Facebook obenga okulikinga nga pawo wakusindikirako imessage ku bugistelevision@gmail.com kwasobesa kubanga kukola biza mumoni ninawe nga kuli adwen kakuumwemo dambi otine kubenga kugobola. Kukwaganira ku Bugisu Television inyanga niyoyi. Kwikale nakwechera kwikale ku Coffee Nest imaluku ate nga nikubolere kuli ili opposite ni Manafa High School yezawo obenga onyumira services ziriwo indi ni Honorable Sasaga munzu lunaku lwechera no china wesikulu kubanga kuganika kembozi ni naye kubyambagana ku Budadiri East. Honorable Sasaga kipire kabinendi kwaganira lundi inyange no china isironko imbere eriwo hagati ya FDC ni NRM ili pompas chesu muzungu andi dominant pompas ubone dalanga pressure iliwo yega mani mabi inyenye nga ba FDC umutande domera ati mwitekatekere mutiena kubona muti NRM ke bawudulako bifo kuluno chine sironkoda. Yes, wanu nga FDC kulonda kwa mugamba kwa muni some issues or gaps. Yes, zesi kutandika ku addressinga kubanga ni members bandi ba FDC ba losing a flag primaries FDC bakalobezanga independence. Okay. Era nga bezerenga independence bakola alliance with the NRM party. Partly chikwa affectingako. Okay. Na dalu beganga lwe bakasi kwalika kufuna member of parliament we kasubitire moda. Otyo. This time we are not sleeping. We in dialogue making sure tumutuna luzinga mu primaries FDC. Yes. Ubana luzi for example kifonga che bakasi abachebwero C5 afujilisa atuyaya wamusingire eza am supporting kwabo ni one flag bearer. Okay. Without a leaning independent candidate. Yes. Che kabiri kindi chesi kubone kukujiza kunabi ku traininga nadala our coordinators. Yes. Ni supervisors lubegangiro security neta kukwinjirira nabi kubange kuminirisa kukosa security officers baba mukalulu kubanga bakuminirisa our side of FDC. And the same time nafikuru kuwatchinga closely kubanga kwabo ne primaries NRM ziriwo. Yes. Akabanga zefeza kubawo nikuzi watchinga kuwatchinga kubone kusila kubone buli candidate kuli kumu studyinga. Yes. Candidate kina strength yewe mani gewe ni bunafu bwewe. Eleba kaseti candidate wegene NRM alete yesizana kewe kuwero C5 kewe kuwe mpya bakuba councillorship nafikuru kusoma nabi kumenya kuti candidate uganeze igeregana kumwambemo. Otyo. Eleba kasa etsironko this time kula 100% sure kuti FDC kuza kuwininga mu district yesoloko anga bele byesi kuplaningire ni byesi kubone byesi kwabitere mu nkola. Osubiro tsironkwe nasobolesa kubanga oba FDC nasobolesa kubanga erugaininga glory yawe ya 2011 ya 100% sironko. Anga wazile mu services kubanga balonzi bosi kebe ba NRM kaba FDC bali interested always mu service delivery. Yes. I think wabone services abe nkola yes NRM muivere soloko anga batangirira enyange enoki inkola ka kubenda ida era akabo mulonzi yes alomata akabo NRM alomata kwegeresa ba FDC ne kana batamba bulayi kale there's already public will and good will. Okay. Kutumu wa FDC kana funa bulu bwa FDC bwongane. Otyo. Nega nafuna bulu bwa NRM umuntu yesu gane kulakulana kubanga already ngwaze kumajidini na namna byabone cherekale mutarukolo ma twandika kugiza kwisa yo FDC kusizira ku performance yesi ko yekola mugamba mino mukwaga bavulayi kakoba menguzi zi contracts baga bavulayi bakola ka menguzi ka pesa kene ka mino mu government kakola bitu byene byesi kakolere nengo wa compare ngire nyange no bunafu buli mwena ara imisoloko ni FDC everayo akawu mutofa zimoni inyange na Martin kekweko FDC bandika bi ugasasaga muri ni kuri ni bakandidates bagali mabi mu Budadiri East monyene babali kugana na Dabite itebe yesi na kugana ino kintu banyingi nabi. Inyanga eno chino wenga sasaga Isaiah Zagazaga, lwakino osubira oti you're the best candidate to push Budadiri East imaso? Yes, ngwase Budadiri East ni candidates baliyo kesimbe ba FDC ba mano opposite kuba nkaunzimireko primaries one in the already a flag bearer. Kale ku ballot paper of 2021 it is a must nakubako, nenga wasile ba candidates bavimire ngo wabone incumbent, for example, achikuperforminga bulayi da, achikukola bulayi milimo da, era nomwene mirundi migali aloma ati constituency Budadiri East nga linabi asuda musalaba mugali gwesa akasobolesa da. Kale nomwene namunagule kula kale anga aloma ati musalaba musito constituency nga linabi ni bitago bigali, era ningo wazile as for example president niyono chairman we party ya NRM heseza abole bana asoro kuri Budadiri East atumuntu mulalo kawo byesa atamba aba mulonda abake mulonda kikiri kikuluda mutu wegana muri hesi natamba ni naye. Kale ngo wabone wabona uti for example candidate wandi bade strong wandi bade ni incumbent inyangendo kalwega mani da, era kyesu mutu yesa abone era omugosi era ngo wabone wabere incumbent nobone nga batu bagale beza kukwimba ko mu primaries kiba kale bunafu maisa kitumutu no nga naterawo ikubenda nadia kayo noti basiga bugale beze mu primaries NRM babone incumbent ali week kale subire tabe incumbent obitiremo I stand a very big advantage kubanga atambako natambako nga bakutere ku minzani tsomu zikiro zingali nabi, naye nga wazire candidates bandi bali new entrants babezere bashaka bose bali bashaka bandi bali kuboneka buboneki beka bezagawo bandi bere baliwo nekawo cyo berenge bakola ku mubata abakujenda mu batu bezere nyange no kugana kalulu ati nga wa comparingile inyange nate scientific elections bero mutu yana akafune flag na mata afune flag ye NRM no mute kuzagazaga ubere from the youth times ato gitambireko ato mulimi ate veteran mu field in results ze okuze koles kale beba kaleta candidate china mbona sirinde imba ni advantage ange kulonda kwa very free and fair kemone candidate tumushaka uganeze afutse skalu Budadiri East da, era ke ko manya wanya kumala ni primary zawe babanga siru barke kuambagana da alo candidates abalo voters alo candidates batandikire hatred kubachawe tubanye batandikanye kandi gemaya ge kufumana ni kukolagana bitu bikali bilayi kale subire tibose gana babitemoda mudwena nabitamambe flag nenga ambire flaga nasendi koni basale bagali bakandidate beni babimire bano ke subire ti bere baka uniting paka nasenda funako batu banatwa lubegalo na ibigate ku lubegalose kajiro bonoti kagana ni kale musango akakega abasebene ni pe max bulayi aba ni simenga jimbiri nenge moneti angwazire ku the scale kudi menyangene mita aba ikambe tubitire abo mushako bitire zagazagena bangana biteka nazire mu parliament. Oli muduna kuba welcoming the scientific elections zinamwe scientific elections kakuzi welcominga kakuba zinda yikubanga kigana candidate yes aza muba atasome manifesto yewe bamuteba ko bitebo aganikani nabo ne voters bamanyi muntu yesi balukulonda kale scientific elections kakuzaganira nekosa kubuli cheza kyosi kilayi kibako kibi na ikibi kibako kilayi osubiraziza nyenga ba opposition munabaniga kwimala ku exercising your rights mukalulu kano kali kweza nadalanga ngazabere kuza scientific nga niziri nyange inyange nokezi kule defa opposition nege kuboleti nikoni some advantage agabere za dambiro scientific elections no more elections kunandi funenga 90 ku 10 o 80 ku 10 ni because of scientific elections ziliu zikafujira self opposition kwa agenda kwa dabulira voters otulange small meeting nudia gisemire nudia ba police vimire nudia team ya security yakwimireko ilikoza kukuli meeting nenge babolere kisese nabere mu batu kwa miradala mu youth kwa miradala 2006 2011 2016 akabenyangeno. Nasigala ngekiri mu batu, kale ngwaganichira oti zagazaga kawo mutumanyire bulayi, buli muntu amanya bulayi bwewe ni bubi bwewe. Iswe tube scientific election zakabawo, still I'm one of the candidates who sure eti ndikuza kuwininga the elections where I cannot get below 60%. Inafuna at least 60 and above akabanga scientific election zaverewo. Inga kumaliza inga nikayefe no chino nakwecherero chinanu chesi ogana obolere umuntu we Budadi East nyange no chino chesi anyala abayo chino anyala aba kubona mu opposite side, nenga woli munjeri indala yechino china chiri unique mabe chesi umuntu ani kukumanya ko ngewe honorable wawe sasa gaizai. Batu ba Budadi East, zagazaga ase n'omutu obulijo, ndi umusomese, ndi umulimi, ndi umutu usanywa abatu keni mutu webusungu nagendera adwena ninanye kwa myaka jesimbalile gino gyosi kuambira adwena Budadiri East, nadala kunisa umuwendo gwe babananga kusoma, kale koganika kubya kusoma Budadiri East zagazaga kunganika koda nambira adwena zi groups zikalizongane, nadalanga zeva mai zeva na mwandu kwigata bana midambo nagende ni nanye buli muluka kumuluka ni villages nabere omuntu obulijo wadabula kunkola. For example, nga ye buyonjo esindabule byesikorereko mwamanya kubona eti sente za kwikalaga mozo zibuni buyubulayi akabanga hebakikumala zindida ekyo nabere kuri kodini nanye byevulimi nayigata adwe nani nanye nabi mwamanya lutalo lesikubele ni Bugisu Cooperative Union agabagana kukunyaga kukutusako kwalwanira adwe nakubona kuti kujiyamba kujiwambira adwena haboniga magambira gandi galikweza gakalimalayi. For example, kumini so mutu wenyuma sasa gano mutu mudwena zagazaga winyigire mu kubona eti bitu yokwambira adwena umutu wenyuma bakabanga baminirisa nabida. Ni bisinga bugali byo kwigatira adwena bale ba boda ba stages ve taxi habo bale bebe radanga basoleri kobezaganiza gazaga cup kwinyanga bitu yeji mipira kwagula ma uniform parish ku parish kumagombololo abengana kute model team inyala yaza, for example, inyati national level ni regional level kama Budadiri East. Ebyo saba kwa bitandika kale kwambira byadwena kigana mwati mu parliament umutu at least wese mumanye muti mwambira adwena ni naye ate ndi umutu uduikana kubanga zagazaga isemenya mucyalo mbe nanyo nyanga yosi na town projects iringa masomero esunyara wandwira nabo mbiye bulimi alokufuna candidate unyara ko isimu ngatweke isimu wadambe kumuduyira. Nezagazaga ni permanent address mu Budadiri East ni Musironko district kale subeti nandi bado omuntu mudwe na kwinyenye ukenye wese mwandi jinire nabi kubanga abakikira Budadiri East constituency kubange n'umuto obulijo mubera zo singe nama kuganika. Era kugana enkola yefe, for example, yesolo kenge babolele ibeko ni gumuhendo gwe yangazi kuleke kusema mu Uganda mosi era kubaga kolabula era parliament yomwenda kene ko makutesa butesi kongane ne kubange kalenda yi ne bakunika biye ku headinga kachiko ke parliament ya Uganda yose era kuza mu parliament bakwe kachiko kubanga niyo no headmaster abo mukulukulira bacu mu parliament batunga asatwana no bengo bagesa byalo byose ubagise niche kukola ate nazile omushaka kimanyisa kitisigala mu parliament paka enyangeno kale Budadiri East yafunire mu bugali kubanka linazilenga mbalaisa kutesa mbalaisa busale mbalaisa kulobinga ni project zenga nichekozo kale subeti n'umutu mudwena Budadiri East wese mwandi waleke kabijindi yekoza kubachikila mu parliament ya Uganda. Wanyala nabi awe neo china umuboni we formula yi uli ku Bugisu Television kwa makuba ni Honorable Sasaga Isaiah Munzu nendi okibirira dawe kwiyongera kubanga kubirisa kuti ubenga uza ku YouTube osobolese kubanga subscribinga nga pao omine busa icon ya subscribe ano china ku channel yefe ya Bugisu Television ku YouTube osobolese kubanga okwigatako ate ndi oze ku Facebook osobolese kubanga na kweko liking page yefe obenga o followinga events zibanga ziza mumoni chalero kuberano china ku Coffee Nest emaluku niesi kuberenga kwikala erendi kulomba itano china bira ibiri obigali mabi yezo benga leta omugano wo mwikale mukube embozi yenyano china munyumire bulamu pakendererako ne kubenga kwiramo isese nasigale Paul Kapeo ano china ku Bugisu Television. Bugisu Television. Inyanga niyoyi.